Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg sawv daws. Hnub no zoo siab uas kuv kuj tau txais tau ib zaj lus tham ntawm ib tug viv ncaus tuaj. Nyob rau zaj lus tham ntawm no yog ib zaj uas txaus txaus ntshai thiab txias siab kawg nkaus li. Ces tus viv ncaus no nws kuj tau piav hais tias, kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Nplog nyob rau lub teb chaws Nplog. Ces nyob rau xyoo 2011 2012 ntawd, ces kuj muaj txoj hmoo thiab kuv tus txiv kuj tau ua ntaub ua ntawv los tos tau kuv tim Nplog teb no mus nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Ces xyoo uas kuv tuaj ntawd ces kuv tus txiv kuj tos kuv tuaj mus nyob rau lub lav California. Ces kuv tus txiv wb kuj ob leeg nrog niam pog thiab txiv yawg lawv nyob xwb thiab kuj nrog cov kwv cov muam peb sawv daws nyob coob coob ua ke. Ces kuv nyuam qhuav tuaj nyob tau tsib lub hlis xwb, ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, zoo nkaus kuj muaj cov kwv thiab cov muam los ob peb leeg thiab es coob coob kawg nkaus li, txaj los tsis tshua txaus pw lawm. Ces yog kuv tus txiv kam no ces kom kuv tus txiv ua tiag mus nrhiav seb puas tau ib lub tsev es wb mus nyob wb, vim hais tias thaum ntawd los kuv kuj tab tom muaj ib plab me nyuam yuav los so thiab. Ces kuv tus txiv yeej pom tau hais tias neeg coob coob kawg nkaus li thiab tej kwv los kuj loj zom zaws, tsam lawv kuj xav coj poj niam yuav poj niam los rau hauv vaj hauv tsev thiab ho tej muam los kuj loj loj tiav hluas nkauj tag li lawm thiab ces tsev ti ti tsis txaus nyob li. Ces kuv tus txiv thiaj li hais tias ua li ntawd ces kuv tus txiv mam li xyuas no na. Ces txawm nyob thiab nyob tau li ib lub hlis ntau kiag ntawd xwb ces kuv tus txiv twb los hais rau kuv hais tias kom wb mus saib tsev. Es vim hais tias kuv tus txiv mus nrhiav tau ib lub tsev mas lub tsev ntawd kuj loj thiab dav zoo nkauj kawg nkaus li. Kuv tus txiv mas kuv tus txiv yeej nyiam tag siab tag ntsws lawm, tab sis kuv tus txiv xav coj kuv mus saib kiag saib kuv puas nyiam no na. Ces kuv txawm zoo siab kawg nkaus li ces kuv tus txiv thiaj li coj kuv wb mus saib nyob rau hmo ntawd. Ces kuv tus txiv twb lawj hauj lwm los yog hais tias twb lawv hauj lwm los mus tsev lawm ces lub sij hawm ntawd twb thaj tsam li 3 moos 4 moos ntawd lawm yuav tsaus ntuj. Ces wb txawm mus na, wb mus txog ces wb mus nres kiag tsheb saib xwb ces kuv tus txiv taw tes kiag hais tias yog lub tsev ntawd no na. Ces kuv txawm ntsia kiag rau lub tsev ntawd yog ib lub tsev huv si, tsis tau nkag txog sab hauv ua seb dav los tsis dav seb zoo li cas, tab sis nyob rau kuv ntsia nraum no xwb mas tej me qhov rooj thiab tej me ib ncig ntawd yeej huv si lawv tu du lug. Ces kuv txawm zoo siab thiab kuv txawm tias ub lub tsev no mas yog wb ob leeg thiab yog kuv los so ces tab tom txaus peb cov me niam txiv tub nyob tab tom zoo zoo nyob xwb. Ces kuv tus txiv thiaj li tau coj kiag kuv mus na, coj kuv mus ces wb txawm mus saib saib ces wb mus nkag tsis laib rau sab hauv vim kuv tus txiv hais tias kuv tus txiv tsis tau teem tus uas nqa tus khij ntawd tus tswv muag lub tsev no tuaj qhib qhov rooj ces kuv tus txiv tsuas yog hais tias coj kuv tuaj saib sab nraum no xwb kom zoo li cas kom kuv paub xwb seb kuv puas nyiam xwb no na. Ces kuv txawm ntsia ntsia ces kuv yeej hais rau kuv tus txiv hais tias ub lub no mas yeej zoo nkauj kawg nkaus li lawm. Yog hais tias hais laib lawv txo tus nqi phooj ywg me ntsis ces wb los nyob lub tsev no. Ces rov qab los tsev, rov qab los tsev los rov qab los tsev ces kuv twb los nyob nyob tau li ib lub as thiv los yog ob lub as thiv ntawd lawm. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv hais tias kom wb rov qab mus saib lub tsev ntawd dua. Kuv tus txiv twb teem tau tus tswv tsev uas nqa tus khij tuaj mus qhib lub tsev lawm. Ces nyob rau npaj no ces wb yuav mus saib nyob rau sab inside los yog hais tias sab hauv tsev kiag hauv seb zoo li cas kuv puas nyiam tej me chaw pw, puas nyiam tej me chaw ua zaub ua mov noj hauv no na. Ces kuv tus txiv thiaj mus saib lauj, wb mus saib ces thaum mus txog ntua hauv yog ib lub me tsev uas yeej muaj txhua tsav txhua yam zoo nkauj kawg nkaus li thiab tus tswv ntawd los kuj tsis paub hais tias ua cas thaum lawv tawm lub tsev ntawd ces xyov lawv kuj tsis nqa tag lawv tej khoom na, kuj pom lawv cov rooj tseem zoo zoo nkauj txawb ntawm tej chaw noj mov. Ho tseem pom lawv tej me lauj kaub tais diav lub puav nyob rau ntawm tej nram tej chaw txawb tais diav. Ces lub tsev ntawm no ces yeej zoo kawg nkaus li ces tus coj wb saib tsev ntawd nws txawm hais rau wb hais tias lub tsev ntawm no mas nws yeej zoo nkauj kawg nkaus li, seb wb puas nyiam, yog tias wb nyiam no ces nws mam li txo tus nqi kom haum thiab kom wb ho yuav tau thiab no na. Ces wb ib yam li puas tas kuv hais ntawd, lub niag tsev no yeej zoo nkauj kawg nkaus tab sis thaum ntawd los yus kuj tsis tau xav dab tsi li thiab ntag. Ces yeej pom tej me lauj kaub pawg pes lug ntawd los tus tswv tsev ntawd, tus tswv tuaj muag tsev ntawd rau wb ces nws kuj tsis hais dab tsi thiab nws kuj hais tias yim nyob ntawm no dhau ntawm no ces kuj yog ib tsev neeg Nyab Laj no na, ib tsev neeg Nyab Laj ces lawv kuj nyob tsis tau, lawv kuj muaj hauj lwm emergency los yog muaj hauj lwm maj rov qab mus rau lawv lub teb chaws Nyab Laj ces lawv cia li muab muag pheej pheej yig, lawv cia li muab muag lawm xwb. Ces qhia rau wb paub hais tias tsev neeg nyob dhau los no ces yog ib tsev neeg Nyab Laj no na. Ces thaum tom qab uas lawv muag lawv lub tsev no tag ces lawv rov qab mus nyob rau teb chaws Nyab Laj lawm. Ces kuv kuj tsis ntaus nqi dab tsi, kuj tsis ntaus nqi dab tsi, ces kuv twb rov qab los tsev lauj, kuv tus txiv wb rov qab los tsev. Rov qab los tsev ces tsis ntev kiag ntawd xwb los ces kuv tus txiv thiaj li tau hais rau tus neeg muag tsev ntawd hais tias tej zaum wb txiav txim siab yuav lub tsev ntawd lawm. Ces npaj no ces thiaj li tau mus los ua ntaub ua ntawv, los ua txhua tsav txhua yam kom tiav tag los ces ua thiab ua ces txawm tiav tag ces, o, hnub ntawd ces zoo siab kawg nkaus li ces kuv niam pog txawm hais rau kuv hais tias nyab, o, nim no neb yuav mus nyob neb lub tsev tshiab ntawd es neb txhob rawm maj mus nyob na, es cia kuv mus, cia kuv mus hais ib los thiab kuv ho mus nplawm me ntsis tsev kom neb mus nyob los me nyuam thiaj tsis quaj quaj, neb los so me nyuam thiaj tsis quaj quaj, es neb thiaj tau zoo nyob. Ces kuv niam pog txawm hais li ntawd ces kuv zoo siab ces kuv txawm hais tias, ab, kav liam mas niam, ob peb hnub es wb pes nyob tsheej es koj mam tuaj nplawm koj, es wb maj maj thiab kuv xav xav pes kuv yuav muab kuv tej khoom ntau ntau los kuv tes diav kuv tseem yuav mus ua kuv teeb kuv tej me khoom tso txaj lauj kaub tes diav tso rau, es koj yuav ua los koj mam tuaj ua koj no na. Ces kuv txawm tsis mloog kuv niam pog hais ces kuv zoo siab ces hnub ntawd xwb ces kuv twb mus yuav lauj kaub tes diav, yuav pam vov chaw pw, yuav ub yuav no los tso hauv tsev lauj. Ces kuv tus txiv pem kuv tus txiv hauj lwm ces kuv mus yuav kuv khoom tim tab laj, kuv thauj kuv los tso rau hauv kuv teeb kuv rau hauv lub tsev hauv li ntag. Mas ua cas yuav tsis nco qab ntshai li no. Ces kuv txawm hnub ntawd ces kuv txawm mus teeb ub no tag nrho kuj teeb tsis tag thiab tab sis kuj teeb tau me ntsis rau ua zaub ua mov noj thiab. O, ces npaj no ces kuv txawm zoo siab lauj ces kuv txawm rau kuv tus txiv tias kom wb cia li mus pw tid, es hmo no yog lub tsev tshiab kom wb mus pw tid no na. Ces kuv tus txiv thiab niam pog lawv txawm tias txhob li ntawd, lub tsev no nyuam qhuav yuav tshiab tshiab xwb es txhob maj maj mus pw, es kav tsij nyob ob peb hnub es kuv niam pog lawv mus nplawm lub tsev tag thiab mus hais lus tag, es tsam ntiab tej chaw tej qub neeg pw tseem pw rau tej vaj tej tsev ntawd ntiab tawm kom tag kuv tus txiv mam mus pw, kuv los so me nyuam thiaj tsis quaj quaj na. Ces kuv ua tsis tau li cas ces kuv thiaj li tsis mus rau hmo ntawd. Tsis mus rau hmo ntawd ces kuv tus txiv wb pw na, wb pw hmo ntawd ces o, ua cas kuv txawm npau ib qho npau suav phem phem kawg nkaus li. Kuv txawm npau suav pom ib tug poj niam na, ib tug poj niam mas kuv yeej tsis tau pom dua tus poj niam ntawd. Tus poj niam ntawd mas nws yeej tsis tau laus na, thaj tsam hnub nyoog li 23 los 24 xyoo ntawd xwb ntag. Yeej tseem ntsej muag ntev rhawv zoo nkauj kawg nkaus li. Ces kuv tseem npau suav pom nws na, kuv tseem npau suav pom nws ces ua cas nws hnav lub tsho dub dub ho nws hnav lub ris luv nkaus cov ris qha npois na. Ces kuv pom nws ces kuv pheej pom nws quaj quaj li no, pom nws quaj quaj ces kuv hais lus rau nws no, kuv txawm hais lus Hmoob rau nws tias ua cas nws ho quaj thiab nws npe hu li cas los nws tsis teb li na. Pheej pom mas nws mas rau siab ntso quaj thiab nyo nyem nws lub taub hau xwb ntag. O, ces kuv pheej hmo ntawd kiag xwb ces kuv twb npau suav pom ib tug poj niam zoo li no. Ces kuv tsim dheev, kuv tsim dheev los ces tab tom yuav kaj ntug kuv twb hnov kuv niam pog lawv sawv sawv kuj khuav yuav pem hauj lwm lawm thiab. Ces kuv kuj tsis xav dab tsi ces kuv mam ras txog tias, o, hnub no mas kuv yuav tsum tau mus ua kom txhua yam tiav tim lub tsev tid kuv yuav mus pw no na. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuj yog hnub vas xaum los yog hnub Saturday ntawd. Ces kuv thiaj li hais kom kuv tus txiv nrog kuv tsaws tej me khoom uas ntawm wb vaj wb tsev tej nyuag tub los tej nyuag khoom wb yuav los rau wb tus baby uas yog wb tus me nyuam yuav los so no kom tag mus rau tim lub tsev tid. Ces hnub ntawd ces kuv cov kwv thiab cov muam thiab kuv tus txiv peb sawv daws thiaj li sib pab thau kuv tej khoom mus los thau kuv tej khoom mus ces sawv daws sib pab thau kuv tej khoom mus. Ces thiaj li mus txog rau tid ces mus cov muam cov kwv lawv peb kuj sawv daws mus tso khoom mus nqa khoom nkag rau hauv tsev ub no tag na. Ua tag ces nyob rau thaum ntawd ces twb yuav tsaus ntuj ces kuv txawm xav hais tias cov kwv thiab cov muam lawv twb tuaj nrog kuv tus txiv wb tsaws khoom ib hnub no es cia kuv ua ib qho niag fawm thiab ib qho qhob piaj rau peb noj no na. Ces kuv tus muam wb thiaj li mus yuav tsuag cov khoom qhob piaj thiab cov khoom fawm ntawd los ua rau peb noj. Ces peb noj tag ces twb thaj tsam li 6 moo los 7 moo ntawd tsaus ntuj lawm, tsaus ntuj lawm ces cov kwv thiab cov muam lawv noj tag nrho xwb ces lawv tias o, lawv yuav pais tsev lawm, lawv tsau plab thiab lawv xav mus tsev, tsaus ntuj lawm lawv yuav mus tsev no na. Ces lawv txawm pais lawm, lawv txawm pais ces kuv tus txiv wb tseem pw hmo ntawd na, wb tseem pw hmo ntawd los kuv kuj tsis xav dab tsi li thiab. Ces ua cas wb pw pw txog ib tag hmo kuv tsuj tsuj zog kawg nkaus li ces ua cas kuv txawm npau suav tias u, Rov qab pom kiag tus poj niam es hnav lub tsho dub hnav lub ris qha npua luv luv na, lub luv luv, lub cov ris qha npua luv luv puag saum ub puag saum ncej puab puag saum no. Ces kuv pheej pom nws quaj quaj, nws kuj tsis quaj heev thiab tab sis nws pheej ncia pheej quaj tsis hais lus li. Ces kuv hais lus Hmoob rau los nws yeej tsis teb kuv li, ces kuv hais lus Mes Kas rau los nws yeej tsis teb kuv li. Ces kuv tseem xav tias npab ua cas nws pheej quaj dab tsi ne, ces qhov kuv pom nws quaj ces kuv pheej pom nws quaj tom lub kheev tshem no, tom lub chaw ua zaub ua mov tod. Ces o, kuv pheej pom zoo li no lauj, ces kuv tseem tsim dheev no, kuv tsim dheev los ces kuv tawm hu lug qhov kuv hnov zoo nkaus leej twg pheej phov khuj khuav khuj khuav khuj khuav rau tom lub tsev mov tod li ntag. Ces kuv thiaj li diaj diaj kuv tus thaub, kom kuv tus thaub cia li sawv nrog kuv mus saib tod, es qhov chaw ua zaub ua mov tod seb leej twg nyob rau tod na. Ces ntuj teb tag hmo kuv sawv los ua tus nyuag uas xiam hlwb thiab khuav zim tsawv li ntawd ces kuv tus thaub ntshai thiab lauj. Lawv yog me nyuam Hmoob Mes Kas teb chaws no ces lawv kuj tais tais caus thiab, ces kuv tus thaub ces zoo nkaus tseem ntshai tshaj kuv li lawm thiab, nws tias kuv ua dab tsi li ntawd nws ntshai lawm no na. Ces kuv txawm rau nws hais tias kom nws cia li ua kuv luag wb mus taws fais saib rau tom kheev tsheem tod seb dab tsi tod ua cas kuv hnov zoo nkaus pheej muaj neeg phov tod no na. Ces kuv tus thaub thiaj li ua kuv luag ces wb thiaj li sib sawv los mus taws teeb los mus saib kuj tsis muaj dab tsi. Ces kuv tus thaub txawm cem cem kuv tias twb tsis muaj dab tsi ua cas kuv pheej yuav muab nws tsa ntuj teb tag hmo zoo li no li, kuv tus thaub yuav pw nws yuav pais ua hauj lwm no no. Ces o, tsis muaj dab tsi rov qab los pw hmo ntawd ces kuv yeej ntshai, ces kuv ntshai kawg nkaus li. Ces nyob rau tag kis ntawd xwb ces peb niam pog cia li tuaj nplawm thiab tuaj nplawm tej yam tsis zoo tawm lub niag tsev ntawd ces niam pog tuaj nplawm tag ces ua cas niam pog nplawm ces niam pog txawm pom ib txoj hlua tes poob rau puag tim kaum tsev. Ces niam pog txawm tias nyab, cas kuv nplawm nplawm tej niag no es kuv lam pom ib txoj niag hlua tes no es tsis yog koj txoj los no ces niam pog txawm muab rau cev rau kuv ces kuv saib ces tias ua, txoj niag saw tes no nws cia nkaus cov niag saw tes uas nyob laj, muaj ib lub qe qaum ib lub qe qaum uas sib ncig li ntawd kiag ces kiag rau ntawm ib lub qe qaum ces nws yeej sau kiag ib daim chij nyab laj rau ntawd no. Ces kuv txawm tias niam, txoj niag saw tes no tsis yog kuv txoj a, thiab ua ntej peb yuav los nyob tsev no kuv twb saib zoo zoo twb cheb zoo zoo mas pua tej ntaub no twb tsis pom muaj dab tsi ne, ua cas koj lam pom? Es ho tsis yog es nag hmo es cov kwv thiab cov muam tuaj nrog peb noj es koj tsis lam nqa coj mus noog lawv seb puas yog lawv li. Ces dhau qhov ntawd na, dhau qhov ntawd ntev ntev los ces kuj tsis pom dab tsi ces kuv twb nyob nyob, wb twb nyob nyob los tau ob peb hnub. Ces kuv niam pog rov qab hu xov tooj tuaj rau kuv tias ua nyab, txoj niag hlua tes no es kuv twb nug tag es maum thiab cov kwv lawv, lawv twb hais tias lawv tsis paub es lawv tsis tau muaj ib txoj hlua tes zoo nkaus txoj no no ne, es tsis yog neb txoj ho yog leej twg ho nyob hauv nej lub tsev no mas. Ces txawm hais li ntawd no ces kuv txawm tias ua yog li mas kuv tsis paub thiab. Ces peb niam pog ces tej zaum lawv laus ces lawv yeej paub me ntsis lawm thiab ces peb niam pog txawm tias nyab, neb lub tsev ntawm neb sis yog pheej zoo li no sis seb puas tau luag no, yog tsis tau luag no ces hais kom cov muam thiab cov kwv lawv tuaj nrog neb nyob ob peb hnub, nrog neb pw ob peb hnub kom tsev sov lawm. Koj nyuam qhuav muaj ib plab me nyuam twb yuav los so thiab tsis zoo nyob li koj no. Ces thaum niam pog hais no ces kuv txawm txias txias siab ces kuv thiaj li qhia kuv cov npau suav rau kuv niam pog na. Ces kuv qhia kuv cov npau suav tag rau peb niam pog ces peb niam pog thiaj li hais rau kuv tias nyab, yog zoo li koj ces tej zaum lub tsev koj tsis khwv ntawd no, lub tsev ntawm koj ces ntshe yeej muaj xyw dab tsi rau hauv lawm. Ces o, thaum kuv niam pog hais no ces kuv haj yam ntshai lauj. Thaum ntawd kuv tus txiv tsis nyob hauj lwm thiab ces kuv nrog kuv niam pog tham xov tooj xwb ces kuv ces yeej hnov zoo nkaus kuv tshuav pom tus poj niam tus me nyuam ntxhais ntawd lub ntsej muag tshuav nyob kiag nrog ntawd li lawm xwb ntag, yeej pom zem zuag zoo nkaus nyob pem nyob tod rau hauv lub tsev hauv lawm xwb lauj. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias kuv tsis tau luag li lawm es kom kuv niam cia li tuaj nrog kuv nyob tim tsev tim no no. Ces tib pliag ntawd xwb ces kuv niam thiab cov muam lawv thiaj li tuaj kiag rau tim kuv tsev tim no ces lawv thiaj li tau tuaj nrog kuv nyob nyob ib pliag. Ces kuv tus txiv los hauj lwm los ces lawv mam rov qab mus. Ces o, thaum no ces tsis tau luag li lauj. Thaum no ces yus pais da dej los ywg dej los yeej ntshai qi muag tias tsam ntsib tsam pom, zoo nkaus yeej tshuav pom tus poj niam ntawd nyob hauv lub tsev hauv. Zoo nkaus tej thaum xyov yus qhov muag txaj li ua cas yeej pom zem zuag nws zaum ntawm tej rooj, yeej pom nws zem zuag nram tej pem tej li lawm ces o, thaum no ces kuv ntshai tiag tiag li na, ntshai tshaj plaws li. Ces thaum no ces kuv tsis tau luag tiag tiag lawm ces kuv cia li tsis kam nyob lub tsev ntawd li ces kuv cia li caij tsheb ces kuv cia li mus nyob tim kuv niam pog thiab cov muam thiab cov kwv lawv lawm xwb. Ces kuv niam pog tias yog ua cas no los kuv yeej tsis kam, hais tias lub cas los kuv yeej tsis rov qab mus lub tsev hauv no, lub tsev ntawd muaj dab, lub tsev ntawd muaj xyw, kuv yeej tsis kam mus li lawm ntag no ces kuv tsis kam mus li lawm no ces kuv niam pog txawm hais tias nyab, neb lub tsev ntawm neb, neb twb yuav kim kim kawg nkaus li, cas neb yuav neb tsis sab laj rau peb cov laus ua ntej mus nrog neb saib seb peb puas nyiam. Neb cia li mus ua neb li neb xwb, tam sim no seb neb yuav ua li cas no ces kuv yeej tsis kam mus nyob lub tsev ntawd li lawm. Kuv yeej hais rau kuv niam pog thiab kuv tus txiv tias kuv tsis nyob lub tsev ntawd li lawm, lub tsev ntawd mas muaj dab muaj xyw, kuv tsis tau luag mus nyob li lawm no ces kuv yeej tsis kam mus tid ces kuv cia li los mus nrog nim no kuv niam pog lawv nyob tim lawv tsev lawm xwb lauj. Ces ua tsis tau cas ces kuv niam pog thiab txiv thiab kuv tus txiv lawv thiaj tias yog zoo li no lawm no ces kom muab lub tsev ntawd rov qab tiv peb muag lawm xwb. Ces thiaj li tau rov qab mus thauj tej khoom tim vaj tim tsev tim rov qab los rau tim kuv niam pog lawv tsev tim no ces kuv cia li los nyob tim no lawm xwb. Ces muab tiv muag ces ua cas tsis muaj neeg yuav li thiab lauj, hmoov tsis zoo tsis muaj leej twg yuav li thiab ces txawm nyob nyob ces kuv twb los so kuv tus me nyuam no, kuv twb los so ces kuv kuj los tau ib tug me ab ntxhais. Ces kuv twb tsis kam mus nyob tid, kuv twb los so, kuv twb los nyob nyob ntawm tsev no lawm tab sis tsis muaj leej twg kam yuav lub niag tsev ntawd li. Ces txawm muaj ib hnub no, txawm muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug neeg hu tuaj rau kuv tus txiv tias yog kuv tus txiv khoom no ces kom lawv mus saib lub tsev ntawd, lawv kuj xav saib saib lub tsev ntawd puas zoo, lawv xav yuav tsev saib thiab no ces kuv tus txiv thiaj coj lawv mus saib tsev. Ces ib chim kuv tus txiv los ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias, Au, koj niam, lub tsev wb lub niag tsev ntawd ces xyov ua cas li os, lawv mus saib tag, tsawg tus neeg mus saib los lawv yeej tsis kam yuav li. Lawv tias lawv saib tag nkaus lawv tsis xis thiab lawv tsis nyiam li es ntshe lub tsev no mas ntshe yuav poob nyuaj thiab yuav muag nyuaj heev no koj niam no. Ces thaum no ces yeej ntshai kawg nkaus li. Ces thaum ntawd ces kuv tus txiv thiaj li tau rov qab hu mus noog tus qub, tus thaum ntawd muag lub tsev no rau wb no hais tias lub tsev no yog ua li cas lawm, ua cas wb yuav mus pom tej yam zoo li ntawd thiab tsawg tus neeg lawv tuaj saib tag los lawv tsis yuav li, yog ua cas li lawm no na. Ces tus neeg muag tsev ntawd rau wb ces nws thiaj li hais rau wb hais tias nws yeej qhia ncaj qha tias, Au, tiag tiag mas lub tsev no mas yog ib lub tsev uas muaj xov xwm tsis tshua zoo rau hauv thiab vim hais tias muaj ib yim Nyab Laj lawv los nyob rau lub tsev hauv ces lawv muaj ib tug ntxhais thaj tsam li 23 los 25 xyoo ntawd ntag lauj. Ces tham tham hluas nraug ces nws niam thiab nws txiv tsis pub nws tham hluas nraug Meskas li, pub tham hluas nraug Nyab Laj nkaus nkaus xwb. Ces tus ntxhais tseem tham lawv ib tug hluas nraug Meskas no ces leej niam thiab leej txiv mas yog ib tsev neeg uas khoob khoob lawv tsev neeg kawg nkaus li. Ces mus tham tau tus ntxhais Nyab Laj ntawd txawm mus tham tau ib tug hluas nraug Meskas ces mus nrog nrog ces txawm muaj me nyuam no. Muaj me nyuam ces niam thiab txiv nws yeej paub tias nws niam thiab nws txiv lawv yuav tsis pom zoo thiab yuav nyuaj heev uas nws yuav yuav tau nws tus hluas nraug Meskas ntawd. Ces tus ntxhais chim chim no, tus ntxhais chim chim ces muaj ib hnub ces tus ntxhais thiaj li tau los mus rau ntawm kitchen ces tus ntxhais thiaj li rho phom tua tus ntxhais ces tus ntxhais yeej tuag rau ntawm lub kitchen ntawd lawm. Ces lub tsev ntawd ces yeej muaj xov xwm thiab yeej muaj tej yam zoo li no ces muaj muab xyw kawg nkaus li. Twb tsis hais tej neeg lawv dhau ntawm lub tsev los yog tej niag uas neeg nyob ib cag ob ncig ze ze lub tsev ntawd lawv yeej hais tias lawv yeej pom tus ntxhais Nyab Laj no mas heev kawg nkaus li, yeej los ua npau suav rau lawv thiab. Lawv dhau lub tsev no xwb mas yeej pom qee tsav qee yam nyob rau hauv lub tsev no mas lawv yeej tsis tau luag kawg li. Tab sis hais thiab tsis hais los nws twb muaj muag tag rau wb lawm, ces nws xav qhia rau wb qhov tseeb zoo li no xwb. Ces thaum no ces kuv tus txiv kuj npau taws kawg nkaus li hais tias ua cas tus muag lub tsev no wb tsis hais qhia wb tej no li es wb yuav los mus nyob yam wb twb tsis paub dab tsi li, es cas yuav mus rhiab neeg thiab muab xav los mas txaus ntshai kawg nkaus li. Ces lub sij hawm dhau mus dhau mus ces tsis muaj neeg yuav li lauj ces tsis muaj neeg yuav lub tsev no li ces kuv cem cem kuv niag txiv tias tsis muaj neeg yuav li ces kom cia li muab muag poob nqi, tsis laib ib tug xub nqi los kav liam puas chawj cia li muab muag mus xwb no na. Ces txawm muaj ib yim nplog, yim niag nplog ntawd ces lawv nyuam qhuav los nyob rau peb lub niag zos no xwb thiab ces lawv tsis tau paub dab tsi li. Ces kuv tus txiv cia li muab muag nqi qis qis rau xwb twb tsis tau wb qhov niag qub nqi rau yim niag nplog no. Ces yim niag nplog no mas cav zoo zoo siab kawg nkaus li ces kuv niag txiv wb muab muag tag nrho, lawv them nyiaj kiag rau wb xwb ces wb cwb nkaus khij rau lawv xwb ces wb ces khiav tsis pom, khiav tsis saib qab li lawm lauj. Ces kuj yog ib qho zaj uas txaus ntshai kawg nkaus li nyob rau teb chaws Amelikas no mas muaj ntau ntau yam xwm txheej kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces nyob zoo thiab ua tsaug uas zoo siab nej sawv daws tseem ho los nrog kuv koom mloog zaj no xaus. Ces kuv tsuas muab tham los tsawg tsawg li no xwb es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm los yog lwm zaj es sawv daws nyob zoo.